Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama kami Putra Lengger Channel. Hari ini kita mau coba ke tempat, ke daerah Jatiluhur, yang dengar-dengar katanya ada spot yang menarik buat kita cari ikan. Dan hari ini kita nggak bersama kameramen kita teman-teman, karena ya ada halangan teman-teman. Jadi kita berangkat berdua. Kita coba ke sana, semoga lancar perjalanannya. Amin, amin. Dan kita dapat keseruan di sana teman-teman. Oke, kita berangkat teman-teman. Oke. Yuk berangkat. Oke teman-teman, ini udah nyampe tujuan ya, tapi kita istirahat dulu sejenak, soalnya capek banget teman-teman. Ngopdun dulu, Kopdun, santuy. Oke, kita lanjut nanti teman-teman. Nah teman-teman, jadi ini spotnya. Kita sudah, oke teman-teman, nggak ada kameramen, kita nggak bisa buat apa-apa teman-teman. Saya nggak bisa ngelakuin apa-apa, hanya bisa melihat Surya Jasara beraksi. Oke teman-teman, jadi maaf kita nggak bisa nunjukin waktu saya dan Surya Jasara ngambil ikan, soalnya kita nggak ada kamera. Woi, oh tuh teman-teman, bisa dilihat. Nah, alhamdulillah. Ya orang kumaha tadi. Sekalian aja Rana, Micen. Ini teman-teman. Jadi ikan yang ada di sini tuh ini teman-teman. Ini hasilnya. Bar metuk penting Oh. Jadi rencananya kita lanjut lagi nanti malam teman-teman. Kita bakar-bakar nanti malam teman-teman di sini. Oke. Kalian istirahat dulu aja ya? Istirahat ke warung heula ngopi heula itu. Kuat. Oke teman-teman, lanjut lagi nanti. Teman-teman, dikarenakan waktunya sudah terlalu malam dan juga mau pulang ya. oke teman-teman, dikarenakan waktu sudah terlalu larut ya, terlalu malam. Jadi kita bakar ikannya sekarang. Dan mohon maaf sekali kita nggak bisa Maksimal memperlihatkan waktu kita mengambil ikan, merogok ikan, dikarenakan memang kita nggak bawa kameramen. Dan semakin malam tuh ikannya semakin nggak ada teman-teman. Oke, kita coba bakar sekarang teman-teman. seru kan ini ya. Yuk. Puncak enak. Rawas pisan. Nikmat subhanallah.
Nah, wallnya. Iya kan kan. Ayo, halangin lah aku udah. Pas. Sayangnya dong. Kita di Jatiluhur ya teman-teman. Ini sungai yang terletak di Jatiluhur. Kita nggak bisa ngasih tahu tempatnya, soalnya ada orang penghobi kesini yang bilang jangan Kasih tahu lah. dikasih tahu, katanya ini sungai ini pasti. Ya pasti ikannya banyak, tapi hari ini bukan rezeki kita, jadi kita dapat ikan cuman paling 15 ekor 15 ekor teman-teman. Ini panggang dua lah. Oke teman-teman, ikannya sudah matang, waktunya kita nikmati teman-teman. Ini lalawak. Ini inilah teman-teman. Oke. Sebelumnya kita doakan dulu. Berdoa dimulai. Oke teman-teman, selamat makan. Yuk makan. Rasanya jos, gurih. Apalagi kalau tambahin sama ini. Mantap. Oh iya. Kita rendangkan. Beda kan ini? Ya. Ini sekali. Hah? Alhamdulillah. Ini lebih enak kalau pakai sambal teman-teman. Tapi karena kan sambalnya kita nggak bawa alat, Udah malam juga susah. jadi gagal. Tapi enak, mantap.
Kalau di mana? Balik. Mau ya? Segar gue. Oh. Subhanallah. Anjir. Sapat Biasanya tadi Kemudian apa suara tak Bima? Alhamdulillah. Sih. Aku pilihan kan. Benar. Oke teman-teman, kita akhiri dulu keseruan kita hari ini. Ikuti terus keseruan kita selanjutnya. Dan salam ngabrak.